Цӕгат Ирыстоны парахатдӕр кӕны граффитийы жанр. Граффитийыл нымайынц къултыл фыстытӕ ӕмӕ нывтӕ. Моника Аветисян йӕхи фӕлвары ацы хуызы. У нывгӕнӕг, ис ӕм уӕлдӕр аивадон ахуырад. Нывгӕнӕг суӕвын уыд йе стырдӕр бӕллиц. Ныр йе сфӕлдыстад лӕвар кӕны адӕмӕн. Фӕцалх граффитийыл. Фӕстаг рӕстӕг республикӕйы ахӕм хуызы нывтӕ фенӕн ис арӕхдӕр. Абон Моника кусы ног проектыл. Дзӕуджыхъӕуы историон центры аив кӕны рестораны ӕддаг къултӕ. Хочется, чтобы было таких. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕм ахӕм бынӕттӕ фылдӕр уа, уымӕн ӕмӕ граффити нымад у аивадыл. Йӕ руаджы фенӕн ис егъау нывтӕ, равдыстыты залты кӕй нӕ равӕрдзысты, ахӕмтӕ. Нывгӕнӕг гӕххӕттимӕ кусгӕйӕ куыд архайы, къултимӕ дӕр афтӕ. Хорз ма йӕ хъуыды кӕнын, цалдӕр азы размӕ бирӕты зӕрдӕмӕ граффити нӕ цыд. нӕ йӕ ӕмбӕрстой. Ныр та канд горӕты цӕрджыты нӕ фӕнды, фӕлӕ ма организациты разамонджыты дӕр, цӕмӕй сӕ бӕстыхӕйттӕ граффитийӕ аивгонд уой. Уый туристты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Нӕ республикӕ ӕмӕ нӕ горӕты пейзажтӕ сты тынг рӕсугъд ӕмӕ мӕ фӕнды сӕ ноджы ирддӕр фӕкӕнын ахӕм стыр нывтӕй.